Oke, selamat sejahtera dan salam Sarawakku sayang kepada semua rakan-rakan yang mengenali saya di Facebook, YouTube, baik pun TikTok. Oke, saya nak cerita sedikit lah pasal macam mana saya minat bawa excavator. Walaupun dulunya saya kerja welding. Oke, saya mula-mula minat kerja excavator ini waktu saya kerja sebagai welder pada tahun 2016 di satu syarikat buat bore pile ya, bore piling. Saya tunjukkan minat saya sebagai excavator operator tu semasa saya disuruh memindah excavator. Walaupun pada masa tu saya tidak pandai, saya cuma tahu kontrol tu boom, bucket, arm swing, tapi saya tidak tahu mengendalikan macam mana. Jadi saya naiklah di atas satu mamat bangla lah yang saya panggil. Dia cakap dengan saya, cobalah, mana tahu pandai satu hari nanti. Jadi saya pun masuk cobalah. Saya coba, saya mau tahu mana satu boom, mana satu bucket. Saya angkat boom tu perlahan-lahan dan saya angkat tu arm dengan swing tu perlahan-lahan. Dan saya tahu pedal dekat depan itu je untuk jalan dan untuk reverse, untuk ke belakang lah kita katakan. Jadi saya coba, bila saya coba excavator tu dan saya coba lagi function dia lain-lain tu, dan saya biasakan tangan saya untuk berkoordinasi dan independence lah, kata orang. Saya coba las minat untuk welding tu tiba-tiba hilang sekelip mata, dan daripada situlah saya bertekad dan berazam untuk bawa excavator sampailah hari ini. Walaupun pada mulanya saya tidak pandai, orang Sarawak kata apa? Orang Sarawak kata bodoh-bodoh. Bodoh-bodoh bawa. Las-las bila saya masuk ke kuari pada tahun 2018, kerja di kuari lah, setelah kerja di Pen Borneo untuk sementara waktu, cari skill saja. Tapi masa tu duit pun tak elok, gaji pun tak berapa elok. Jadi saya masuk kuari pun saya masih belajar jugalah. Saya belajar, benda yang saya belajar mula-mula bawa excavator tu adalah loading masuk ke dalam dumper. Bila saya sudah kira tahulah sedikit cara loading tu, saya belajar lagi skill lain, yaitu leveling. Bila saya masuk ke satu company yang ada kerja tanah, tapi saya tidak ada nasib di sana. Company tu buang 9 orang baru. Habis kontrak dia buang terus, termasuk saya. Las-las saya dipanggil balik ke Pen Borneo Highway, dan di sana saya mantapkan lagi saya punya skill lah di sana. Bukan nak kata potong slope lah, tidak, potong slope pun saya tidak berapa pandai, sebab saya lebih kepada loading dan leveling dan korek USM. Jadi saya pun mantapkan skill saya di sana lah. Dan bila saya punya kontrak tamat di Pen Borneo Highway pada pada Jun 2021, ngam-ngam 15 Jun 2021 kontrak saya habis di sana, sebab dia orang menggunakan kontrak lah, by kontrak tidak sambung. Jadi saya pun kembalilah ke kuari. Bila saya kembali ke kuari sehingga ke hari ini, saya dapat merasai bahwa bakat saya di excavator adalah mungkin hanya di kuari saja. Tapi saya ingin juga lah nak buat kerja-kerja lain seperti kerja tanah, clearing, dan buat slope. Tapi saya melihat saya punya skill ni mungkin kuari akan memberikan lebih kepada saya lah, kerana saya mungkin sudah biasa lah kerja kuari. Cuma masih juga mempelajari ilmu baru daripada senior-senior saya. Dan pada masa yang sama saya pun belajar jugalah buat
kerja clearing, buat jalan di quarry selain saya loading. Loading tuh dah kira macam lauk tengah hari lah. Jadi saya belajar buat jalan, saya belajar clearing batu, saya buat clearing untuk facing. Itu saya masih belajar lagi. Nak cakap pandai sangat tidak, cuma kita punya minat untuk bawa excavator tuh ada di sana. Lagi satu yang saya minat excavator adalah kita nih macam multi role, kemana-mana pun kita boleh kerja. Multi role lah orang cakap. Pergi kerja di hutan, pergi kerja di paya. Lagi satu yang saya suka adalah saya ingin ada bisnes sendiri lah dalam excavation. Ada bisnes sendiri buat kerja-kerja clearing, buat kerja-kerja apa orang cakap tuh, kerja-kerja tanah seperti buat kolam, buat tapak rumah, lepas tu support construction machinery. Sebagai contoh lah, kalau ada orang ingin perlukan bantuan construction machinery untuk kerja-kerja pembinaan, saya boleh hantar mesin pergi sana. Saya boleh sewakan kepada orang lah kiranya. Itu pun saya suka. Lagi satu, gaji excavator operator nih kalau untuk intermediate, saya boleh cakap saya ni semi beginner, semi intermediate lah. Gaji pun jika dibandingkan dengan yang lain agak okey sikit lah. Bagi yang beginners tu memang biasalah kalau dapat gaji rendah, sebab dia perlu masa lagi untuk kita belajar. Bawa excavator ni bukan satu skill saja, tapi banyak. Yang paling kita takut lah skill atas bukit, skill atas gunung, atas cerun, dan skill di dalam paya. Kalau dalam paya kita tidak reti nak buat platform, ataupun kita tidak reti jalan dalam paya tu, memang sangkut habis. Kalau tidak tenggelam terus lah. Atas gunung tu, itu faham-faham sendiri. Faham-faham sendirilah macam mana tu. Kita kena tengok kiri, kanan, atas, bawah, kita kena tengok sama ada rata atau tidak posisi excavator kita. Sama ada kita goyang-goyang atau tidak. Atas gunung tu jangan berapa goyang-goyang. Anda faham sendirilah apa bahaya dia, apa yang terjadi kalau macam tu. Kalau atas gunung, atas bukit, ataupun atas tempat yang tinggi tu. Lepas tu yang tepi-tepi tebing tu. Biasa kami di quarry memang ada tu lah, kerja dekat tepi-tepi tebing lah. Jadi kita faham dengan hazard tu semua. Bukan kita cakap kita hero, kita pandai, kita pro, tidak. So sebaiknya dekat tempat macam tu safety first. Utamakan keselamatan. Apa yang saya minat juga pasal excavator ni, ianya memberikan sumber pendapatan lah yang kira lumayan lah untuk kita, selain kita ada multi skill lah buat kerja-kerja di sini, di sana, ke sana, ke sini. Itu pendapatan yang lumayan itu kalau kita andai kata kita ada company kan, kita ada enterprise kecil-kecilan, lepas tu ada orang sewa kita punya perkhidmatan, ataupun bila perkhidmatan kita elok, bagus, ataupun gaji kita pun lumayan lah. Tapi dalam lumayan kita pun kena berjimat, dan kita pun kena tahu juga apa kerosakan, apa kos, berapa besar kos mengoperasi sesebuah excavator, baik kecil baik besar excavator. Jadi di sana juga. Oke, setakat ini sajalah perkongsian pada hari ini. Saya harap anak-anak muda yang mana masih terkapai-kapai itu janganlah malu nak bawa mesin seperti ini ya. Buruk manapun mesin, kalau dia menjanjikan pendapatan yang baik dan stabil untuk kita, dan keinginan kita ya untuk belajar dan menguasai kemahiran membawa jentera-jentera berat ini, itu sangat penting. Keinginan pun kena ada, semangat pun kena ada. Jangan kita tengok scale gaji dulu.
Sekali gaji itu kemudian hari lah, bila kita sudah ada kemahiran yang kita sudah kuasai. Nah, itu saja daripada saya. Saya harap Anda pun berminat juga lah untuk menceburi bidang ini. Bagi anak-anak muda yang di luar sana, supaya ada juga pekerjaan, ada juga tenaga kerja untuk negara kita dan untuk negeri kita suatu hari nanti. Terima kasih. Bye bye. Have a nice day.